adelantarse. Presiona Marco González. Gana limpio Pizarro. Le digan falta, nada, que juegue en Chile. Ubriaco, el exjugador uruguayo, ahora árbitro de partidos y debutante además en clasificatorias. Ya jugando Chile en territorio propio defensivos, árbitro uruguayo. Terna, cuaterna, referee uruguaya. Carril izquierdo para Eugenio Mena, carga Chile. Paredes, se metió Paredes, falta encima el árbitro. Falta de Bejarano, y aquí prepara la garganta Fernando Tapia. Falta sobre Esteban Paredes, estaba muy cerca el árbitro Ubriaco para sancionar ese tiro libre. Se pone frente al balón Arturo Vidal, también va Marcelo Díaz, Marcelo Díaz, que tiene una muy buena pegada, finalmente será el jugador de Basilea el que se pone frente al balón para ejecutar este balón detenido a favor de la selección chilena. Prepara la garganta, todo puede ser. Atención, con lo defensivo boliviano.